Dragi roditelji i naši dragi đaci, danas slavimo snagu zajedništva, hrabrost predaka i vrednosti koje nas vekovima čuvaju i oblikuju. Na sretenje se podsjećamo da sloboda nije samo reč. Ona je odgovornost, ljubav prema svom narodu, jeziku i kulturi. Neka nam ovaj praznik bude podsjetnik da čuvamo jedni druge, da negujemo srpski jezik kao najlepše blago koje ostavljamo svojoj deci, da poštujemo različitosti i da gradimo budućnost na temeljima znanja, dobrote i međusobnog uvažavanja. Dragi đaci, vi ste najlepša slika naše zemlje i njena najveća nada. Dragi roditelji, hvala vam što zajedno sa nama vaspitavate i učite generacije koje će sutra čuvati i voleti svoju otadžbinu. Neka nas ovaj dan ispuni ponosom, ali i odgovornošću da budemo bolji ljudi, jedni za druge i za Srbiju. Srećan dan državnosti. Živela naša Srbija!